Kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Sermon kan kal hlan ah atu nai Dr. Roy chimmi pakhat te kha van chap ka duhmi cu program tuah duh amah hi online study khi phun a duh pah i Philippine hei ti Vietnam hei ti pawl khan a phun cang i ka US state government pahnih nih khan state pahnih nih khan approve an tuah cang i khan certificate ka ngah khawh ahcun US government nih approve a tuahmi si ti kha pakhat van theihter ka duh i amah hi ka ti cu Laimi hi cu program pakhat khat kan tuah si ahcun further study caah huk um la ma ti hi ka hal i amah nih cun um la ka ti ma kha cu kan chim kho lo kan ti cun sister school an um ti ma kha si i vai rak i ruat cio law pakhat a phi phi a phi pakhat kan nan ngeihmi ha zong kam ram ra ṭhan te ti kha zun thei i amah nih a duhnak kha si. Tunai holh kan lehmi le kan chim kha si kan doh lo sual tiah tlawmpal te highlight van tuah ṭhan ka duh. Ti si cun Pathian biathiang kal hna usih law. Tu zanlei caan ah a hmasa bik ah caan ṭha a ka petu kan Pathian a min ka thangṭhat. Cu khawh cun Khrihfabu ah ṭuanvo ngeimi kan chak pastor le Khrihfabu pa hna cung kai lawm tuk hringhran ti kha van chim hmasa ka duh. Kan a thimmi catlang kan van rel la. Efesa a ngan 5 dal nganak caang 20 le caang khat in 33 tiang sana te 23 lawng ka van rel la sau tuk i. Khrih nan upat ruangah pakhat le pakhat i nawl thiam u. Nupi hna Bawipa tang i nan i dor bantukin nan vale tangah i dor u. Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngeih bantukin vale zong nih a nupi cungah nawl a ngei ve. Khrih hrimhrim cu Khrihfabu khamhtu a si i Khrihfabu cu a pum kha a si. Cucaah Khrihfabu nih Khrih tangah ai dor bantukin nupi le zong nih nan vale tangah tling tein nan i dor awk a si. Vale hna, Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupile kha nan dawt hna awk a si. Kan relmi Cathiang cungah a thar in Pathian nih thluachuah kan piak piak hram seh. Thla kan cam ta lai. Bawipa kan i lawm, na biathiang kan i ruah dingmi Bawipa thluachuah na pek caah kan i lawm i pakhat cio kan thinlung innka ong law na Thiang Thlarau bia rak kan chim law Bawipa tampi kan cawn khawh i kan nunpi nak hnga ding caah thluachuah rak kan pe hram. Ka hmun ka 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 leidang kan nunnak na sunpar nak hmang hram ko tiah Jesuh min in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kha vai lo. Keimah ka fal kha van ka ti piak colh ko na zaangfahnak tein. Ca ka chim hnu in vei lo hi chim lei cawn lei hi kai ziak ngai i tuchun caan hi sermon ti sana te sermon lei kal tuk lo i cawnpiak lei lo hna a lawh sual si ahcun ka lungduhnak si i a ṭha la tiah kan duhpi nak hna zong si caah rak ka theih piak thiam u tiah khan van chim ka duh le a ngandammi chungkhar sal hna usih ti hi ka biatlang si i Chungkhar hi a biapi tuk hringhran. Chungkhar dam ahcun Khrihfabu a dam i Khrihfabu zong a ṭhangcho ti kan theih. Cun minthang tuk sami kan theih ciomi Mahatma Gandhi nih a chimmi cu zeiti ti si ahcun inn tluk in a ṭhami siang zong um lo i nu le pa tluk in a ṭhami sayate zong vawlei cung an um lo a ti. Cucu a dik ngai zei ruang ti ahcun inn cu sianginn ngan bik si i a nu le pa cu sayate ṭha bik zong kan si i inn chungkhar hi a ṭhat hi a ngandam hi a biapi tuk. Chungkhar dam lawngah Khrihfabu a dam ti kha kan theih khawh. Hi si cun kan kan ruah dingmi hi a kal lo ti si. A tang. Oh, okay. A tang lei kan te. Okay, pakhatnak ah chungkhar timi hi zei a si timi hi pakhatnak bik van chim ka duh i vai chungkhar kan sal tik ahhin mu mathematics lei kan zoh si cun pakhat le pakhat kan fonh cun pahnih si i Bible nih an kan cawnpiakmi cu nu le va cu an fonh tikah pakhat an si ti lo, oh sorry, pahnih an si ti lo, pumkhat an si cang tiah a van ti. Natein family studies lei kan va kal tikah zeidah a ti ve ti si ahcun pakhat le pakhat kan fonh ahcun pathum a chuak te. Ma cu chuak kho maw tiah kan ruah. A si, zeiruang ti si ahcun. Nupi le sami nih amah le an nunning te le an ziaza te le an nunpi an ṭhanpi mi te kha um ve i amah a nguatana te kha um ve i khakha a va vang hrawm kho lo. Amah unique life kan ti la phundang kan chim si ahcun amana bia kan chim si ahcun nu cu shopping kal zong an fuam deuh, pa pa kan fuam lo theng in, drama zong an fuam deuh la kan fuam tuk theng lo, cu khawh cun mi kong ceih zong fuam deuh la kan fuam tuk theng lo. Kha pawl amah private life te kha tampi i mah kha kan hrawm kho lo. La va la zong nih cu bantuk ṭhiamṭhiam cun kan hrawm khawh lomi tam, va la kan ngeihmi nan hrawm khawh lomi tampi ve i pa cu pa deuh kan ti cu football zoh te hna kan fuam, cun kan fuammi hi ai dang cio i nu he hin ai dang tuk i mah cu kanmah personal life i kan hrawm khawh lomi te khi um ve i cun kan hrawm chungkhar kan si caah kan hrawm khawh ding hrimhrim kha a um ve. Kan nunpi ṭi ding hna fale fale pinya yi caah chungkhar khuasak tintuknak caah ṭhutṭi i ruahṭi awk thil tampi um i kan hrawm mi tampi ve. Kha vialte kha kan lawh lonak zong kan theih piak thiam i kan hrawm khawh kha mah kha Bible i pakhat timi cu kan si. La Bible sudong kan zoh thiam cun pakhat kan si thiam i pumsa zong in ruahnak thinlung zong pakhat kha kan si kho ṭhiamṭhiam. Natein kha pakhat chungah khan pathum Trinity bantuk lo pa pathum khi a um, ruahnak pathum kha um ti kha family study nih cun chuahpi mi si i la chungkhar sining cang family system hin ruah ding mi a biapi mi keywords pawl cu zei a si ti cun kan kan theih ding mi hna cu chungkhar dang cio in a rami background ai lo lomi kan si timi hi pakhat chungkhar kan tuah tikah. Mah khawh cun pahnihnak ah chungkhar kan um hnu cun a pehtlaih hau, a chawnhbiak hau, khuasak ti hau tikah ai lo lomi tampi timi kha mah kha ai lo lomi vialte kha van fonh tonh in chungkhar ka ser si ti kha kan thei. Mah khawh cun reciprocal timi, reciprocal relationship timi mu satsai zong kha hau, communication zong kha biahrang hmangmi pamvat a hmangmi chungkhar an um nain nem tein ai chimmi chungkhar um kha bantuk chungkhar i tonṭi hei ti pawl zong kha si. Kha vialte a ton khan chungkhar kha ser i khawh cun role le expectation kan ti tikah hin chungkhar ah pa nih ṭuanvo ngeihmi, nu nupi le nih ṭuanvo ngeihmi timi zong kha kan chungkhar sining cio kan rak dang cio timi kha kha vialte ai fonh tik khan chungkhar sining ca chuak ti kha hmasa bik a van langhter ka duh. Le pahnihnak ah chungkhar damlonak hi zei a si hna timi kha van i ruahṭi ka duhmi cu pakhatnak ahcun role le expectation tu selaw role le expectation ti tikah hin atu nai ka chim bantuk khan chungkhar hi kan dang cio, kan background kha ai rak dang cio i ai dang tukmi background pahnih ai fonh tik khan cun kan rak ruahchannak vialte zong kha ai dang i kan role vialte zong kha ai dang dih. Chungkhar ai lo pahmi pahnih an ton tik ahcun piahtana um tuk lo. Nain a cheukhat chungkhar cun an pa hi nawl, pa bik hi nawl a ngei i zei paoh kha pa bik nawl kha ngeih si i a nupi nu nih khan chuan khim vialte le inn rian vialte ṭuannak an pa pa bik lakphak din duh ah lakphak ti tuah piak, meh thaw tuah piak ta khan si i ti i a ṭhangmi chungkhar kha an rak um ve i cu bantuk ṭhiamṭhiam cun chungkhar pakhat ahcun pa nih khan rawl zong chuan dih, hmun zong phia dih, zei paoh tuah dih, nu kha nu le kha siangpahrang ṭhut bak in ṭhutmi chungkhar kan rak um ve. La khan nu le siangpahrang siangpahrang um bak i ummi chungkhar i a rak ṭhangmi fanu kha va ngeih tik ahcun kha fanu i a thinlung ah zeidah um? A thinlung ah nupi le i ṭuanvo cu thlalang hmai a ṭhut in i ṭamh in shopping kal in ti hrawng kha a thinlung a ruah khawhmi si. Mah kha ai ruahmi si i la amah he san cim phat tuk sami va a va ton sual si cun a va pa a va pa nih a ruah ding ve mi cu nupi le tuah ding timi cu chungkhar rian vialte tuan dih la, hmun phiah la, rawl a chuang la, meh a khing la timi kha a rak ruah cia dih. Keimah tu nih chungkhar a harmi phaisa le chawva ka kawl la ti kha ai rak ruah cia ve. Nain mah expectation timi kha ti a ruah ciami kha ai rak rawh lo tik ah khan damlonak tampi chuak. Ziah na tuah ding si lo maw, keimah lawng na ka rinh timi kha a elnak le vei vialte kha chuak i kha vialte kha rule le expectation kha ai dang dih tikah khan damlonak kha chuak kho ti hi family studies kan kal tikah kan hmuh khawhmi si. Le kan hnulei Francis Pope kha, Pope Francis kha Kawlram ah tlun lio khan a chimmi bia pakhat ka uarmi um. Mah cu zei na ti ti si ahcun politics zong siseh, cu khawh cun business le economic zong siseh, justice tayang hi a ṭah hmuh um lo si ahcun daihnak timi um lo, ngingchia hi um lo he tiah a chim. Kan Kawlram sining vialte ha zohchun in chim hi. Mah kha ram pumpi huap in a chim tik a dik i mah cu chungkhar zong ah hin a hmaan ve. Rule timi cu wood kawl cu wood an ti mi ba wood saya wood timi wood khi si ṭa khi si i khi ti kan tuah hnga ding mi kha pa le nih va le nih tuah ding nupi le nih tuah ding timi pakhat le pakhat kan i theihpiak thiam lo i hniahṭah hmuh um lo kan cu peace timi daihnak taktak ka chungkhar a um lo ti kha Francis bia in van i lak ve ka duh. A dik a cheu le cun nupi le an dawt tuk ngai i a leng rian zong an ṭuan dih innchung rian zong an ṭuan dih an nupi le hi ṭamh ding le zei kal ding le shopping kal ding lawng bak khi an rian tal hna i bantuk zong kha vai lo atu ka chimmi justice hniahṭah hmuh kha a tlawm tik ahcun caan a rauh tik ahcun peace ka um kho lo timi zong kha theih khawh a si. Cun pakhat um rihmi cu zei a si ti si ahcun nungak tlangval kan si lio ahcun kan ziaza lang thlu lo, kan na dawtnak, kan na duhnak nih khan a huh dih kan ziaza kal khawh in le i ṭhit um hnu lawng khin i ṭhit um um hmanh ah khin thlakhat hnu lawng khin kan ṭial bor khi a rak lang i kan ziaza taktak kha rak lang tik ah khan kan na ruahchannak vialte kha an kan rak dengh dih khawh kha vialte kha a biapi timi kha van langhter ka duh. Kawl phungthluk an ngeihmi a dik ngai ka timi cu va le nih te nupi le cu nan ṭhit khawh hna ahcun phar bantuk in maw nan lu ah nan khih hna i nan cawi hna i te a ṭhit khawh cun nan phah ti khi si i Kawl Kawl phungthluk an ngeihmi mu le a si tak a tampi cu a si tak mu ziah ti cun ngeih hlan ahcun nan va lakah ṭha tuk daw tuk ding zei paoh a tuah dih dingmi kha an lo lai i ngeih hnu khan a um taktak hnu khan zeihmanh a tuah fuam lomi le a vai vuami va le zong khan rak um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun nu lei zong si ve. An nungak lio ah mi far tuk le mi ṭha tuk a lomi kha a um taktak hnu in a zia le a ṭial a van chuak dih i a chiakha tukmi khan um ve hoi. Kha pawl kha si i atu hin chungkhar a ser cia hna ca lawng hin a biapi lo. Chungkhar a ser rih lomi ca ko hin chance na ngei khun ti kha van chim ka duh. Chungkhar ser lai tim cuahmah lio mi cun naite sermi cungpi le dawt zong na pum na pum lo ti ka thei lo amah ca kong zong khan a biapi lai tiah ka ruah. Khawh cun chungkhar hin damlonak chuahtertu maw tete hi zei pawl na si dih hoi ti si ahcun mah ca khan pakhatnak a phi kha van pe ta ni law sorry mah ca cun chungkhar hin cun ṭhut ṭi hau i ruah ṭi hau pakhat le pakhat kha thinlung ah a uam loin i chimh hau pumpuluk tein a chimh in kei nih mah mah pawl hi tuah ning law nang nih hin mah te hin na tuah kho na maw tacun tacun ṭhang ṭi usalaw tacun kal usalaw kan chungkhar tacun kal usalaw ṭha na maw ti i pumpuluk in i a chim kha a ṭha tuk ti kha ruahnak non pek kan duh hna a bik in nungak ka tlangval ko chance na ngei deuh chinchin le patung cia nutung cia le chungkhar a ngei cia a sar cia zong hi chance kan ngei ṭhiam rih rih zia ti cun vei ko kan rem khawh mi si. Pahnihnak ah daily hustles timi hi a sullam cu zeitin a si ti cun nitin te kan tonmi thil in lungretheihnak le buainak le chungkhar ah zawtnak hi damlonak hi a chuah khawh ve ṭhiamṭhiam ma pawl cu zei a si tiah cun a bik in nu pawl nan caah cun zingzan meh chuan ding khi nan lu ro la zeimeh nan chuan pawl nan fale nih nan vale nih an ei duh lo ah tuzan lei arsa arsa voksa voksa cawsa a le pek pengmi pawl kha Delhi hustle cu si nitin te na tuah ding sa tung tuah lo awk ṭha ṭung lo i na tuah ṭung lungretheihnak an pek peng pin ah innchungkhar khal ah i siknak tete i caknak tete a chuahter pengtu thil pawl kan si. Mah cu hin nitin te kan tuahmi zei kan kha cu uknak ka chimmi si ai tel dih i rawl chuang in inn phiah in inn than in zei paoh kha ai tel dih pa pawl zong nitin kan tuahmi rian kha mah cung khan mah pawl khan tampi lungretheihnak le siknak caknak nu le va thannak cu kan Lai bia in kan chim tawn i chengphut le cengceh chiahnak tiang hmanh in sik in ṭhennak chuak kho ti si a dik ṭhim le la chiah tawnnak a bawm ah kan chiah lo cun khakha a siknak zong chuak kho cu mu zeiruang tiah cun a cheukhat chungkhar cu kan rak ṭhanchonak hi kan nu le kan pa le nih khan zei paoh hi thilri hi amah le ningcang te hmunhma te chiah ding khin an kan rak chimh cawnpiak mah khan kan ṭhang. Natein kan nupi le ma kan va le kha khat an khat an rak ṭhang ve lo an duhnak paoh an hlonh sawh an vei sawh kha cun khi tuk tak tete man khin siknak in ṭhannak tiang chuak kho timi kha kan hmuh khawh. Mah ca cun zeidah a hau ti si ahcun pakhat le pakhat i ruah theih piak thiam in mah pin ahcun positive view timi bantuk kan tonmi daily hustle cung hin vei lungṭhawng ngai in a ṭhami thinlung put in tei khawh kan i zuam hau. a chiatnak lei lawng te kan lak khawh cun kan lak sual si cun kan ca ṭhatlonak tam chin timi kha. Pathumnak ah hin damlonak chuahtertu hi i theihthiam lonak i hmuhsualnak hi a si i mah khawh cun self righteousness timi keimah ka dik, keimah ka ṭha, keimah ka tuahmi lawng hmaan timi thinlung put hi a tampi chungkhar ah a chuahtertu, damlonak chuahtertu si, ṭhatnak tiang chuahtertu si. Mi hi a dik zei ruang ti a si ahcun keimah ka ruahnak hi dik i nu nupi le nih an ruahnak ah support kan pek lo i kan vei kan el hna si cun a ka daw lo, zei ruang dah ma cu a ke el, keimah nu si ko man ti ka si, pa nih le keimah ka ruah ning pei a dik cu ti phun ka si i keimah kong hi tampi nih cun nan theih cia si ning zak lo te ka chim cun ka nu le ka pa hi ai ai ṭhen min rak si i a tak tak ka nu le ka pa hi mi ṭha ve sinain an ṭhen bik nak a ruang cu hi self righteousness hi si, keimah ka dik, keimah ka ṭha timi ma cun pride timi mana mana hi an chiah khawh ve lo ca khan maka ṭhannak chuahter ko maka na tuai kan tongmi thil si i hi pawl hi chungkhar ah damlonak chuahtertu si ti kha van chim ka duh. Mah khawh cun phaisa lei kong, phaisa hman le vei lei kong hi buainak tampi chuahtertu si hi ca theih cia si kan chim ti lo. Cu khawh cun vei lo hi kan i pehtlaihnak lei ah dam lomi timi hi pehtlaihnak phun vei lo. David H. Olson nih chimmi cu pehtlaihnak hi phun li in a chim i pakhat ah disengage timi cu nu le va sakko tung i thinlung lei tlaihchannak le pehtlaihnak zeihmanh ngei lomi a vapa company boss si i company hna it men, khual hna ni thum na li tlawng men, a nupi kha khual ka tlawng e cu kha bang ya tiah a phun zong chim lo, amah lu ko na tlung a tlong lengmi hei ti pawl hi kan ram kan community cu kan tong rih lai lo nain ram a ṭhangcho cangmi Korea hei ti, US hei ti society pawl cun tampi kan hmuh khawhmi hi nu le va a min men lawng si i tlaihchannak, pehtlaihnak le tlaihchannak, thinlung lei pehtlaihnak hi zeihmanh a um lomi, a va zarh hnih khua zong a zei poi lomi hei ti pawl bantuk kha a si i pahnihnak phun cu separated hi cu pehtlaihnak cu tlawmte um natein a pehtlaihnak a der deuhmi si. Pathumnak cu connect a si mi cu pehtlaihnak ṭhami te si, a dammi te si i an thinlung bia zong ṭha te ai ruahmi pawl si. MS hi cu a luan deuhmi an si, a luan tuk i nazi pakhat te zong ai ṭhen kho lo i peh khi zei kan ti la, nazi pakhat na ṭhen hmanh an cet lo i ai ngai cawkmi, mi hmai an ṭhut zong a kut tlaih pah lo cun a ṭhu kho lomi hei ti hrawng hna mu, ṭhut lio zong a cet lomi, zai khat zong ai hlat kho lomi pawl khi MS an si i kha bantuk khi um i mah phun li lak hin a ngandammi cu connected port khi si ti kha van chim ka duh. Le ka hi cu kan lak lai i chungkhar ah a biapi mi aw kan lak duh, kan chungkhar a biapi ve mi cu ka hin atu nai kan chimmi kha pakhatnak khi si. Pahnihnak khi flexibility timi, pa a tuah ding, nu a tuah ding ti hi kan i ceih hnu man a khi flexible timi cu a hin khawh khi a biapi peng timi kha si i amana bia chungkhar ah rawl chuan tik khin cu nangmah nih nupi le ṭavuan la ko ti hmanh a khin nupi le ai manh deuh lo cun fa le zong nih bawmh khim piak ve, kheng rawl piak ve timi pawl kha flexibility cu si i khawh cun a tangnak bik communication khi cu zeitindah kan ngeih, bia kan chim timi pawl khin a biapi tukmi cu mi biachim hi ngeih kan duh lo i kanmah kan duhmi lawng hi chim kan duh, mah pawl zong kha biapi. Mah khawh cun kan chungkhar i kan hmanmi bia hi biahrang pawl man si, pomh a hmangmi pawl ma kan si hei ti pawl le bianem tein ai chimmi pawl ma kan si ti pawl zong hi a biapimi kha si. Kha vialte kha chungkhar dam lonak chungkhar hmuhmi si cang, chungkhar damnak ding caah a biapimi pawl kan si ti kha kan hmuh khawh. Cu khawh cun fale cawnpiak ning hi kan zoh tik ahhin Dinah Bamrith i a ṭial ding a van chuahpimi theory si mi hi phun li, type pali in a van chuahpi. Hi hi a ṭha ngai ngai van zoh ding ah. Pakhatnak ahcun permissive si i Kawl cun fawi tein kan chim cu a lu lei kan ti lai i an duhnak zulh tuk khi si. An duhnak zulh tuk ah khin control kan control lo, ma cu demands, ma cu tuah, ma cu tuah timi kan fial hna lo. Natein an duhmi paoh kha ma cu ka duh ka nu, ma cu ka duh ka pa ti paoh ah pek sawsawh, pek sawh pek si i mah nih khan ngakchia kha a hrawh khawh ṭhiamṭhiam e ti si. Le pahnihnak pin lei khi kan zoh, authoritative khi kan zoh si ahcun control le demand lei kan zoh a si ahcun high si. Ma cu na tuah la mu ka fa, ma cu na tuah lo mu ti lei khin zong khin a chimh tuk ṭhiamṭhiam i provide lei kan zoh, zohkhenh leinak kan zoh si ahcun a fale a harmi paoh kha a pek ṭhiam i zohkhenh lei zong kha a daihtlanh lo, a zohkhenh ṭhiamṭhiam. Mah kha Baibal nih kan cawnpiakmi si. Na fa cu ṭhangcho ding na chimh lai i a tuah ding kha a tuah hnga ding kha na tuahter lai i a harmi kha thinlung lei a harhbaunak siseh, taksa lei a harhbaunak kha na pek ding ṭhiamṭhiam kha si timi kha Baibal nih kan chimhnak si. Le pathumnak khi neglectful timi khi kan zoh lo lo kan sifah a zei ruang ca ti ti cum lo na ten fa la ka yung kan saih lo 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 ma kha si i neglectful si ahcun an harhmi zong kha kan pe lem lo. Angki cawk ka har ti zong ah ka yung kan na saih kan lo. Mah ko cun khapo kha si i mah ko cun control lei zong khin lungmuah kan control thiam lo. Mah ko cun demands ma cun na tuah la ma cun na tuah la ti ding zong zeihmanh kan tat thiam lo. Ma kha neglectful cu si i Kawlram hin a tam khunmi hi child maltreatment timi, fale zohkhenh lo timi, pinya hi lei zong support pek lo, pawcawmnak lei zong ah macun thinlung an harmi dawtnak lei zong pek khawh lo pawl kha si. Le a donghnak bik type cu authoritarian si i authoritative le authoritarian he ai lo lo. Authoritarian cu ralkap uknak bantuk dictatorship si. Dictatorship kan ti tikah by force bak in ana bak hman in a ukmi tamani sikan chungkhar ukmi bantuk an si. Na khikhin cun control zong hi tam tuk, zeihmanh na tuah lo, zeihmanh tuah lo, macun macun na tuah dih na timi kha demands tampi. Natein provide a harmi kha provide kha pek sa fawn lo ma kha a har bikmi kan Kawlram cozah bantuk kha si. Le Bible nih a kan cawnpiak cu authoritative khi si i fale zong hi Efesa 2 a ngan 6 a hme 4 i chimmi cu nu le pa hna nan fale kha an thinhun ter hna hlah u, Pathian duh ning in le Khrihfa nun ziaza tu khan ṭhanter hna u ti sale kha an kan cawnpiakmi kha cu pathumnak bantuk khi si ti khi van langhter ka duh. Le Bible nih a kan fialmi chungkhar rian hi kan zoh ṭhan si ahcun chungkhar ah hin pa cem hi zei bantuk na si i nu cem hi zei bantuk na si ve i ti pawl kan zoh si ahcun pa cem sami cu a rian cu nupi le upat ding ti hi Bible a um bak natein tampi nih cun kan thei lo. Atu nai kan relmi Efesa cang 20 le cang 1, sorry, dal 5 cang 20 le cang 1 ah khan um. Ma cu nupi he va he khan pakhat le pakhat ṭha tein nawl i thiam u ti i Mirang Bible kan zoh a si cun submit a ti, a upat u, nawl a ngai u ti khi si. Le cucaah cun va le nih nupi le nawl a ngeimi, nupi le a upat thiammi zong khi nupi le nih a tei ti ding an si tuk lo. Pathian duh ning in si ahcun Bible ning si ti kha theihpiak thiam hau. Le nupi le zong hi upat ve ding ṭhiamṭhiam kan si, an rian zong upat piak thiam kan hau. Cu khawh cun nupi Jesuh Khrih nih a pum a taksa sami Khrihfa bu a dawt bantukin nupi le kha daw u tiah a ti hoi. Chungkhar pakhat ah timi cu a vapa nih a ti, a nupi nu kha vei lo. Bible caah nan va le tangah a dawl u, nan va le nawl ngai hna u ti si kha zia nang nih chimh na ngeih lo tuk ee a ti ti si. A nupi nu nih ti ve mi cu Bible a pei Jesuh Khrih nih a nunnak pek tiang Khrihfabu a dawt bantuk na nupi na dawt la ti si ve kha. Mah tluk inn ah kan dawt khawh si kha cu na nawl cu kan ngeih khawh tuk ve ti kha si. An pahnih an tlinh veve lo ti tu kha si. Le chim duhmi cu amah lei nangmah lei na tuah lawng ah ti kha zoh hmasa loin keimah lei in tuah hmasa hau ti thinlung put kha a biapi timi kha, ka nupi lei nih a tuah hlan ah keimah lei kam in tuah ning timi thinlung put kha a biapi ti kha van chim ka duh. Le pa le rian bik cun chungkhar hi hruai ding, able to manage tiah Mirang holh cun ti i management tuah khomi, ṭha tein management le leadership tuah khomi kha Bible ca nih chim duhmi si. Le pa le rian hrimhrim si. Nu nih ingthong usi ah Kawlram kan zin ce hmuh ṭhatnak cu pa lawng te kan simi hi Bible duh ning zong a rak si ve i Bible cawnpiak ning zong si ṭha ngai tiah ka ruah. Pa le cu chungkhar hi hruai ding, nu le nih nupi le le nu nih khan bawmh ding, ruahnak pek ding, i bawmh ding ti kha a dikmi si. Le mah kong cun fale kha Khrihfa ziaza le Pathian duhning ṭhangter ding cawnpiak ding ti kha mah vialte kha Baibal nih ṭuanvo aa kan pekmi si. Le nupi le rian a pek hna cu a va kha upat ding, a va tangdor ding kha a si i mah kha cun mi tampi nih an chimmi cu Baibal chungah nupi le nan va le daw u ti um lo tiah an ti tawn, upat u ti lawng um tiah an ti tawn i si lo, Baibal a um ko. Titus 2:4 kan zoh si ahcun nu le hna, nupi le hna, nan fale kha ṭha tein daw hna u law nan fale zong kha daw hna u ti khin kan hmuh khawh. Le va le zong hi dawt ding ti kha a um. Cun chungkhar zohkhenh ding timi kha um. Fale kha cawnpiak ding, Pathian duhning ṭhanter ding ti vialte kha ṭuanvo kan ngei hna. Ngakchia tuah ding cu ngakchia cu kan um tuk lem lo i nu le pa tiang ngeih le Pathian ti kha a biapi bik si ko i kan hlan lai. Lam hi a donghnak bik si cang a tam ti lo nan lungsau ko. Le atu nai vialte kha kan van hmuh cang i chungkhar ah zei bantuk buainak dah kan ton khawh, zei bantuk damlonak dah kan ton khawh, zei ruang dah chungkhar hi ai lo lomi chungkhar kan fonh tik ahcun kan sining kha kan rak ṭhanpi, kan nu le kan pa in kan rak um liomi ziaza kha kan ṭhanpi le chungkhar khat kan ser. Khat lei zong nih khan an nu le an pa i an um liomi ziaza kha an ṭhanpi le chungkhar khat kan ser tikah kha ai lo lomi vialte kha van i lawh ding khi van i chimh van i ruah ṭi khi haumi kha si i mah ca khan a ngandammi chungkhar kan si khawhnak ding hin tiah keimah nih Bible nih a kan cawnpiakmi kha apply application kan ti la ma thazaang van i lak in a point tete ka van lakmi cu zei dan si ti si ahcun pakhatnak ah nu le va khuakhan lairel ṭi i lawh lonak i cohlan piak i i theih piak thiam pakhat le pakhat upatnak a piak i i zumh kha a biapi tuk ve ti si i i zumh ti tik hin a cheu kan i va lan zum hna lo, cheu kan i nupi lan zum hna lo, leng an chuah cangka te hin nungak dang na tuai hna maw hei ti le tlangval dang hna va tuai hna maw timi i zumh zong hi a biapi ngai ma he le a dam lo kan zumh lo cun a dam lo. A cheu ka nu le va na hmuh hna la atu nai ka chimmi unnatural relationship ka ti ka kha nazi pakhat te hmanh an saih chiah kho lo i a nupi leng chuan an pa nih ho ha nan um tu hi ho ha bia nan ruah hei ti hrawng mu kha pawl kha Korea kan phak ana he kan kawi dua la pawl pa khan la Chin House pa khan nu khan rak um cu mu pa khan le kan um ah khua lei inn lei kan van chawnh i nu an theih hin cun siknak buainak a tam tuk le a nawh ro hi kan rak rak nupi le zong hi rak chawnh si cang ro nan kan rak thei dih ma mah lio khi vai lei i khari mum kan rak um lio kha a bantuk hrawng kha si kha pawl kha zei na si ti si ahcun zumh lonak pawl kha a si ti kha theih khawh a si. Pahnihnak cu mah le rian ṭuanvo cio kha ṭha tein ṭuan in dingfal tein ṭuan cio in pakhat le pakhat kan rian kha upat piak ding ti kha si i mi a biapi ngai. Zeiruang tiah cun chungkhar cung pa le hi phaisa kawl deuhmi cu an si chungkhar caah pawcawmnak cu kawl deuhmi an si. Nain chungkhar kan pa le nih khan ka ṭuanmi rian hi a biapi bik ti kha lungput lo kha a biapi tuk i nupi le rian inn ah rawl an rak chumhmi inn an rak thatmi vialte zong kha ka ṭuanmi tuk bak in a biapi ve timi kha theihpiak thiam kha a biapi tuk ti kha maka Laimi kan chungkhar kan nunpi nak kan nunpi khawh hi a biapi. Culawng silo fale zong nih anmah le an kumkhua ning tein siang ṭha tein an kai caah na zuammi zong hi a biapi tuk. Keimah ka ṭuanmi chungkhar cawmnak ah rian ka ṭuan ka kawlmi tuk in a biapi ve ti kha theihpiak thiam ding a biapi tuk ti kha ka chim duhmi si. Na pathumnak ahcun kam hnih dawng cu kha aa ruang tein ruat khawh kha a biapi ti hi ka chim duhmi si. Laimi kan chungkhar lakah tampi bia ka theih tawn cu kan buai tawnmi hi ti si. Kanmah nuva karlak i kan buaimi nakin kan chung le ruang ah kan buai deuh tawn ne ti khi mi hmurka tampi ka ka theih ṭheo tawn nan theih ve pah lai tiah ka zum. Makha a ruang cu zei ruang dah ti a si ahcun kan chungkhat kha kan dawt hna ning ai ruang kho lo i kan zohkhenh hna ning ruang kha ai ruang khawh lo ruang kan si i ai ruang te kan dawt khawh kha a biapi tuk hringhran. A bikin fim le a leih theih kha hau i va le nih nupi le chung kong kha theihpiak thiam hau i nupi le zong nih va le chung kong kha theihpiak thiam hau timi kha mah nih khan kan chungkhar hi a damter la timi kha van chim ka duh. Cu khawh cun palinak ah kar hlan i ram thumnak deuh maw ram ṭha deuh kan phak hnu in kar hlan i maw phaisa a kawl khawh hlan ah val upat tuk le tangdor tuk i ummi nupi nih khan phaisa a van kawl ve tikah maw macung phaisa van hmuh ve tikah khan val upatnak kha a zor i a bia zong kha a el i keimah nu paoh in ka nung kho cang timi thinlung kha Laimi ah kan um kho e ramdang ka phak hnu cun ti ka hmuhmi si. Lian Do Dar zatka zong khan kan zoh hna kha te a nupi a van khan US phak bak in a nupi kha rian ṭuan khawh hlan cu an pa kha sona te rian a ṭuan khawh khan cun amah te hi bak in vei le amah an pa kha zei rel ti lo le upat chim lo zei rel ti lo le a ṭhawl bak in ṭhawl le an pa kha tarawng sa bo ah man in phan deng ti kha Lian Do Dal zaka khan kan hmuh khawh mi si. Le kha ram thumnak zong a phami Laimi kan tampi Korea lila zong kan phan i makha a biapi tuk hringhran mi cu vunguai kan ngeih ve thawng khan Bible nih le Pathian duhning sami a kan fial mi va le cung upat awk ngeih ding le tangdor ding mi kha kan daihthlat awk a si hlei lo timi kha van chim ka duh i van le zong nih khati nupi le rian an tuan ve cang si ahcun a leih theih piak thiam loin inn rian zong kha nu rian lawng si ti ruah piak loin van tuan ve hrimhrim hau ti kha mah kha chungkhar damnak har mi si. Pakistan ka member nupa hna an um i nai zeizat tiang nan nan tuan ka ti pakua tiang hna kan tuan ti a nupi nih kei cu hlei ti lawng ah ihnak caan ka ngei ti zei ruang ka ti le kan tuan pakua tiang kan tuan kan lawi pakua na cheu pahra deng se rawl ka chuan khing hi ka chuan ti in kai khol ma cun rawl kan ei i vei pahra hlei kha hlei hnih hin ka it te inn ka thanh ei te thil hna ka su pa ei te nang pa te rian nan lawi zei na tuah ti le ai khol ai it le Facebook ka thu ti ka pawl kan ka chim duhnak cu zei si ti si ahcun Pakistan zincem pu zong kanmah Kawlram zincem pu bang in rian paoh hi cu nupi le nih tuah a si cang aw natein kan zincem pu ah inn rian cu nupi le nih tuah a si ti ai pat khan nupi le lawng tuah tuan ton ding si lo ziah cun a leng rian hrimhrim kha an tuanmi na zakem kha ai khat cang. Nupi lam van nawi i inn rian an van tuah chih khan cun na zakem tam tuk ni khat ah a chingpu nazi pali panga he an tuan ko a ṭha. Mah ca khan an tem tuk i mah pawl zong kha Lai pa kan si ko zong ah theih piak thiam hau timi kha van chuahpi ka duhmi si. Khawh cun panganak ka palh kan dawt ti hi a har caan ah chim khawh i zuam hna u si timi a si. Keimah ka dik timi lungput nih nuva ṭhannak tiang chuahpi hau si. Ka palh ti kan duh lo, keimah ka dik ko ti bak hi a duh pengmi Laimi kan si i mah nih hin tampi chungkhar buainak chuahter ko. Kan palh ahcun ka palh ti khawh hi a zuam hna usalaw a caca kan nupi le kan val zong hi kan dawt ko timi hi hmurka te zong chim khawh a zuam hna si ti hi a biapi tukmi si. Na kan harh dih Lai pa paoh nih kan harh dih. Keimah zong kai harh, nangmah zong nan harh ve la tiah ka ruah nain chim haumi si ti kha van chuahpi ka duh. Mah khawh cun minung kan si i a palh kho kan si, kan thinhun tik kan thin a thinhung kho zong kan si i cu vialte kan thin zong sum deuh hna sehla a bik in kan pumka sum hna si. Kan palh lio ah hin mah bia cu ka chim sual la ti a ruah lo bak in ruah lo pukpi in a sum lo ruangah chim sualmi bia tam tuk. Bia na rawnh sual i na chim sual si ahcun sapi zong na liam khawh ma kha a thing in si. Na nupi hi kan ṭhan na ṭhan na duh taktak ah lo asilo na vapa hi na mak sorry na ṭhan na ṭhan na duh taktak lai lo nain na thinhal ruang na palh lio caan ah khan nai sum khawh lo ruangah i ṭhen si hei ti pawl le hei pawl khi chim fawi te nate mah kha kan duh taktak ruang zong si lo kan thinlung taktak zong si lo chim sual si i mah ko cun nupi le chung tiang i va chim dih la va phuan dih va le chung tiang va chim dih la va phuan dih va thil dih cek cek zong khi a fawi te la nupi le na ka mi ṭha an si lo ve sual si ahcun sapi liam zong kha a fawi te cucaah cun makha sum ding timi kha a niam tam la timi kha van chuahpi rih ka duh. Cu khawh cun kan i dawtnak um pa le fa kan i dawtnak nu le va kan i dawtnak um hi kan i dawtnak vialte minung dawtnak lawng si ahcun a dong la a cat la. Nungak tlangval nan dawt lio kum nga nan dawt la kum ruk nan um hnu in thahnih ma kum khat nan dawt la i minung dawtnak lawng si ahcun kum khat hnu a cat kho. Cucaah cun Khrih dawtnak hrimhrim ah a hram si hau timi kha zei ruang tiah cun dawtnak palhnak zeizong vialte a huh khawh dih tiah Bible nih Peter kuat khat pali pariat in chim. Mah khawh cun John kuat khat panga pathum a zei ti ti si ahcun Pathian na dawt caah khan a nawlbia na zulhmi kha burdensome in na ruat lo, phurrit phurmi na ruat lo, a nuammi thil na ruah ee tiah a ti. Mah ca cun dawtnak nih hin dawtnak kan ngeih tik cu kan nupi le kan fale ca kan vale ca kan tuah tik hin phurrit in kan ruat ti lo i a nuammi thil in ruah khawh a si. Mah cu dawtnak taktak a ngeimi lawng nih an tem khawh, an theih khawh. Dawtnak taktak ngeimi nan kut an hmu tuah nain zaangfahnak nan ka thil tuah. Kha mah a hlilmi pawl nan ngeihmi kha nan vale caah nan dawtmi nan nu le nan pa le ca si lo nan darling caah pakhat khat nan tuah tik khan vei burden phurrit in nan na ruah a si lo nan na tuahmi dah nan tuah piakmi hna kha dah nan na nuam si lili chimmi zakhat zakhat hman a dik bak keimah he ka ti tawn thazaang rian. rianṭuan ding na van ṭha tuk e he mah chan na rak chuak thazaang rianṭuan ding si sal ti ka pu le ka pi le ka nu le ka chung vialte nih ka ting cu vai ke a lawder tuk mi thazaang um lo tuk mi kin ka hui thazaang i pacawm chan sasal ca puai cawm kho ding zong na san lo an ka ti peng na ten khi thilrit pakhat hmanh cawi kho lo nih khin a kan ruah an ka ruah peng mi minung a kan hmuh peng mi minung ka si. Natein dawtnak in nupi le fa ka cawm tik hin khoi tluk ka ṭuan kho ka thazaang ruang si lo zei ruang ti cun dawtnak ruang si. Dawtnak nih ṭhawnnak zong ka pek khawh cu. Siapa hu hna kha hlan i Korea rak ram hna kha a zoh in thli har cia men a tlu la ti awk in nan a ṭhawng kan ti camu ku Korea rian ṭuan kha bantuk kha si. Le fale hi atu nai kan chimmi authoritative Bible luh ning khan cawnpiak hna seh Pathian duh ning ṭhanter hna seh. Cu khawh cun chungkhar le hin zan pumhnak thlacamnak Bible relnak hi ngei kho hna usih. Khawh cun Pathian duh ning le Khrihfa ziaza in ṭhang hna usih law van rian kal tik zong nupi le nih thla campiak hna seh, thluachuah pe hna seh. Pakhat le pakhat hi thla rak i campiak hna usih law kan chungkhar hi thlarau in taksa in thinlung kan ngandam hrim hrim ko lai ti kha a donghnak a chim tal ka duh. Cucaah cun kan chungkhar sining cio hi rak i zoh hna si, i check hna usih law kan dam maw dam lo ti zong zoh hna usih law a harnak kan theih ko, kan baunak kan theih ko si ahcun a harmi kha i remh ding ah maw ṭih hna hlah usih, a nautat hna hlah usih, i remh ko hna usih, remh ding harmi kha ti kha forhfial kan duh hna. A caan caan cun remh ding hi kan theih ko na tein kan nautat kan tuah duh lo cu mu kha pawl kha a nautat duh hna hlah usih, tuah ko hna usih ti kha mata khan Bawipa duh ning kan ṭhang hna lai i thinlung thlarau taksa kan dam hna lai i kan chungkhar a dam ahcun kan Khrihfabu zong a dam ve lai ti kha forhfial kan duh hna. Tuchun kan ruahmi vei chungkhar damnak kongah Pathian nih a ṭha timi um si ahcun kan zapi caah a thar in thluachuah kan pek piak hram ko seh.